Ini ngapa gua diberhenti-berhentiin begini nih? Lu apaan rame-rame begini kagak singgah? Lah, udah pada main ngumbuk aja. Lah, ngapa? Gua lagi pada bedendeng juga. Jadi buru-buru. Ini ngapa emang? Gua diberhentiin begini. Ya bukannya begitu, Bang. Lu dengerin nih. Apa? Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Ini perasaan rombongan gua kagak undang. Ada perlu apa kiranya datang kemari? Kayak ditanya, nyengir bae sih, Bu. Kerupuk udang belum matang, kalau dimakan rasanya ulet. Emang kagak diundang ini gua datang. Habis nih Bang Alung udah kebelet. Hah? Kebelet? Iya. Kalau emang udah ulet dijemur matahari seharian penuh di atas genteng, udah kebelet ngapain lagi datang kemari? Emang penuh lu punya spiteng? Bukan itu, Bang. Emang apa? Pepaya matang beli borongan, beli di kota buat begawan. Ini saya datang sama rombongan mau minta Pauri Wibowo punya anak perawan. Buset, sembarangan, Pak. Ngapa? Ini kagak bisa begitu. Beli di kota emang buat kegawan. Tukang parkir megangin kertas kagak bisa sembarangan pada minta anak perawan. Emang lu pikir dia koran bekas? Pada minta-minta aja. Mintanya pakai bawaan banyak segala macam ini. Buset. Selesma lu. Udah begitu. Gua bawaan banyak mintanya, Ge. Bener itu mah. Terus batang kelapa dibuat papan. Ada petasan dibungkus lampe. Emang ini apaan di depan? Lah, rombongan besan baru nyampe. Oh, ini rombongan besan dari tadi ngumbuk. Iya, besan. Di sana pada rombongan ribet banget. Iya. Rombongan besan. Nah, emang ngomong lu. Nah, bagaimana ngomong orang belum sampai lu disuruh berhenti begini. Iya, bukannya begitu, kan gua tahu. Tahu nanya makanya. Ya kan kalau udah ngomong mah enak. Ya udah, ayo masuk aja. Lah, lu dulu ngapa lagi? Lu kalau mau masuk rumah Bapak Wibowo, masih saudaranya Ari. Ari Wibowo. Oh iya, pantesan. Satu marga Wibowo. Bedanya di rambut doang. Iya, jauh. Terus lu dengerin. Ini Bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Oh, jadi ada persyaratannya? Lah iya. Kalau masuk kampung sini. Lah iya. Lu sebutin. Lu mau dengerin? Iya. Lu mau dengerin? Iya. Ini persyaratan. Iya. Bangga piting jabit kerang-kerang dijabit di lembang batu, semua rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Lu sebutin. Yang pertama. Iya. Ini pengantin laki-laki bukan cuma ganteng doang. Nih, pengantinnya masih ini yang ini. Yang ini mah dulu kita udah pernah. Oh, udah pernah. Iya, ini pernah juga. Itu apa juga ya? Punya adek lagi nggak kira-kira? Gua mah masih begini aja. Jawab lagi. Iya, Bang Alung. Bukannya cuma ganteng doang. Ngapa? Kudu penyayang, apa rajin ibadah. Pakai ditanya penyayang. Cupang aja diurusin. Apaan? Cupang aja diurusin sama dia. Nah. Apa lagi calon bininya? Cupang diurusin? Iya. Tapi nggak dilelang nih bininya gue ya. Tapi gue ilok bini dilelang. OB 85 90 masuk, Bang. Gue suka ngeliat dia soalnya lagi ngelelang. Kalau masalah ibadah, kalau belum beduk subuh, sila belum bangun, Bang Alung. Jikir. Belum bangun sila. Mirip. Lelang cupang. Ya, pergi. Emang Kang Cupang? Ya, ini elah ya Allah. Lu dengerin. Ya kan? Iya. Tolong ambilin ya itu kalung di atas loyang di dalam rumah. Lu kenalin Abang Alung, orangnya penyayang, rajin ibadah. Iya. Lu jidat aja cemong. Gue lihat semua. Sholat. Paket hujan-hujanan, panas-panasan. Ya. Sholat pada cemong. Lu percaya kan? Itu persyaratan pertama. Iya. Persyaratan kedua. Ada lagi aja. Pengiring calon ini nggak calon nganten laki-laki yang pada pakai pangsi. Tadi gue lihat ada hitam putih di sana tai cecek apa? Itu anuan. Anu, perkabi itu. Oh, perkabi. Itu hitam putih. Gue kata tai cecek kali. Lu mah suka anu. Lu dengerin? Iya. Kalau mau masuk kemari, jago-jago lu ya kudu bisa ngejatuhin jago-jago gua. Jadi lu berani lawan orang kampung benda? Pasti berani. Kampung apa sih? Pondok Tarung. Pondok Terong. Sekarang Pondok Terong mah. Dulu mah namanya Pondok Tarung. Listrik masuk listrik. Ya masuk listrik mah rumah rumah apa? Kalau listrik lu tanyain apa bengkel apa PLN lu? Mana cara gua mau lihat? Oh gitu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kakek agut dan nenek agut agutan dari mana nek dari hutan bawah apa nek madu kelanceng rasanya apa nek adem adem adem. Tuh, tuh kan nyampe dia. Lu ngapa tawa? Lu ngapa tawa? Ketawa. Nah, gigi lu bertengik semua itu. Tuh kan dikata. Lu berani lawan dia? Punya pantun? Buat siapa? Wah. Buat dia bener. Kasih pantun. Cikini. Beli buah. Jalannya naik turunan. Bang, berani lawan gua. Dulu aja hitam kayak Kayak apa? Kayak apa? Ayo, 1, 2. Kayak singkong tabunan. Gua tau ngomong singkong tabunan lama banget. Kayak apa? Buru angu singkong. Ini mau ngapain lagi? Ayo, ayo. Apa yang benci sama orang jelek kan? Ya udah ngomong. Coba nih ya, nih coba ini. Ah itu. Bocah berantem lari terus. Nah. Ya. Cici beli ini beli koran. Bang, lu jangan ngatain hitam. Gini-gini juga mirip Aldebaran. Aldebaran apaan sih? Itu yang main film beranak dalam kubur kan? Bukan. Oh iya, anuan, cangcangan cinta. Kan cangcangan cinta? Emang cangcang kagak diikat? Oh iya, ikatan cinta. Iya, cancang iya benar. Wah. Wah. Jawara lu muka hitam, baju hitam kayak semut bangkok berarti jawara. Awas, jangan sampai kalah. Bagus. Iya. Awas terus. Kasih minum, kasih minum. Udah mau masuk. Apa? Di pala dia kudunya. Kepala dia ya? Iya. Apa nyala? Apa kenceng mau cobain dulu bukan nyala ini mah. Udah, nggak ada lagi jawara lu. Nggak ada lagi. Ya ada lagi. Mana? Ya, mampus. Mana jawara lu? Tolong di-sharein ini mati. Ya, elah emang orang meninggal. Mana? Ada lagi? Ya ada lagi. Mana? Tadi mau baru kulitnya. Mana lagi? Mau keluarin lagi abangnya. Iya. Abangnya. Ya. Mau keluarin lagi abangnya. Ya, mana? Bismillahirrahmanirrahim. Kencur merungkur-rungkur bawang geruang-ruang jahe kereng-kereng kayak. Belum sudah. Belum ada. Cendol sama madenya. Lah iya. Nih, lawan yang ini nih. Lawan yang mana? Dalam ini. Kita lagi gini. Wah, belum sendal. Weh, macam-macam. Mana? Mana? Ini, sendal lagi. Buru banget kayak singkong pagar. Iya. Iyalah, iyalah. Sini, woi. Oh, begini. Tangannya meletek. Oh, lu tinggal kangen siapa kesel. Iya. Nih. Salah. Bagus gue jago main silet. Salah, Rek. Tahan aja lu mah, bayaran gua gede ini. Ini bayaran lu. Cuma nggak apa-apa ratu. Lu tenang. Rasain lu garis. Nah, dipel. Jangan mau kalah, Rek. Woi. Ya, Udah. Bibir wecuk bang, kumis jarang kayak anjing laut. Masih kalah aja. Ada bagaimana? Wah, kata apa? Turun kok, turun kok, turun kok. Bangin, jangan tolongin, bangin. Ayo. Emang gua doang apa yang dibayarin gini-gini? Emang apa? Biarin, Bek. Lu suruh berantem jadi ngambek gitu kan? Masuk, bangin. Bagaimana? Sono. Sono. Ya. Bocah kata gua, bocah sono geblek semua ya. Bagaimana? Ya pulang. Pulang bagaimana sih? Lah itu udah kaleng itu. Depok ame-ame, belalang kupu-kupu. Biar kata lu pada rame-rame, gua lawan lu satu-satu. Pola gua anak-anak. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, nggak perlu pakai lu lawan semua, cukup gua aja jadi lawannya. Jadi lu berani? Ya gua. Siapa berani? Mau jadi berani? Berani. Ayo. Pegangin, Mon. Doain abang lu nih. Lu buka baju mau ngapain mandi? Ada wudhu. Ya ini dia jarang sekali. Lu berani sama gua? Lu pukul gua cari yang empuk. Oh gitu? Iya. Kagak ada yang empuk tulang semua. Lu pukul gak kalau lu berani? Lu meleng dikit batu cincin gua kejejelik di mata nih. Kagak takut pisah. Nih. Tuh. Mau kemana? Ya. Tuh, lari. Tuh, tuh. Ya, ya. Ini kepala gua disituin. Ngapain ikut-ikutan? Terus anggot, lu curang, gua ke situ. Bener malah berjagur. Nih, ayo. Tuh. Ayo. Nih. Tuh. Nih. Nih, nih. Nih. Ah. Nih, nih. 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 Hilang di tangan. Ya, sarungnya. Ngambek tarik. Nah, gua kan temennya dia. Lah, gua kan temennya dia. Iya. Tangan lu hilang nih, nggak bisa nyopet lagi lu. Hah? Lah, gua udah nggak nyopet. Udah berhenti. Ini kaki lu gua tebang nih, kagak bisa main bola lu. Biarin masih ada kaki kiri. Iya, main bola pakai kaki ke bola. Ini tangan lu hilang bagaimana nih? Mau nih? Lu mau lanjutin nggak? Gua copotin kaki lu. Tangan lu hilang. Terus maunya? Gua lepas nih, tapi gua nggak kalah. Damai. Gitu. Ya. Tapi lu ingat, jangan bilang-bilang temen lu, gua juga nggak kalah. Tangan lu hilang tadi tuh. Udah sekarang gua mau masuk. Dulu. Apa lagi? PRT sarungnya belum. Gua kasih persyaratan terakhir. Apaan lagi? Enggak berantem lu. Lu. Gua kasih persyaratan terakhir. Iya. Kalau jago lu bisa ngejatuhin jago yang udah disiapin sama bapak tuan rumah. Bapak Wibowo yakin ayam. Bukan ayam lagi, bukan. Jago terakhir nih. Kalau jago lu bisa ngejatuhin jago yang udah disiapin sama bapak tuan rumah yang terakhir, rombongan pada boleh masuk. Iya. Tapi kalau kagak bisa ngejatuhin jago yang dia siapin sama bapak tuan rumah. Kalau Pak Didi maju, Pak Didi. Ya. Ini semua rombongan pulang, tapi lihat parcel Amerika cupang seakuarium lu tinggal di rumah gua. Tapi avatar jangan diambil. Emang? Si Alung belum punya. Oh, tricolor ada? Tricolor? Iya, itu yang tiga warna tricolor. Lu keluarin jawara lu. Bismillahirrahmanirrahim. Gila, kan sembur lu jangan. Kagak. Mana dia? Weh. Nih, Dena. Nih. Orang sini hitam-hitam banget ya. Dari tadi keluar hitam. Banyak minum kopi. Ini kalau keluarnya hijau, lu lari. Ini jawara gua. Nih. Orang sini kan nandur kali ya. Nggak tahu baik. Kaki busik banget ini pada. Ya lu lebih servis banget mandi lah kalau main. Ayam kan dodol. Bapak ini yang ngeledekin. Saya orang manggil aja tahu. Ayo, makin kasih masuk. Lu lihat tuh jeplakan kaki gua sampai mendem tuh aspal. Jeplakannya. Emang jalanannya rusak. Emang jalanan lagi dicor dia lewat kemarin. Bebekas kakinya. Emang dia doang kan ini kalau main kaki semuanya nih. Bikin orang ngeri. Gua mesen kakinya gue buat gua soft. Terus tuh belum mari-mari. Minggir ah. Udah masukin aja goloknya kagak kena sih. Kalau kena mah kali. Jangan sampai kalah, cupang hilang nih. Ntar malam lelang lagi. Ya. Buntungin. Buntungin. Kuy, ayolah. Hah? Lu angkat kagak di jawara? Iya. Udah. Kagak sembabat sama badan lu. Madang banyak, rokok doyan. Gitu dong kalah. Gua yang ngelawan nih. Ya lu juga kagak semenggah. Iya sih. Bagaimana? Ada lagi? Mbak, ada lagi, Pak? Habis. Tukang pangking kali di dapur kali motornya juga. Hah? Habis aja sih. Kalau gitu gua mau masuk. Karena masuk punya pantun kagak? Ada dong. Kalau ada pantunnya lu depannya gua belakangnya. Iya dong. Iya kan, yang kelamaan nunggu kagak enak nih. Iya. Yang tadi dengkulnya pada gemeteran gua lihat. Belum sarapan. Iya, lapar pelantik lamonnya. Iya. Hah, apa? Nah, ambil kalung di atas pelaras. Kijang kabur kandangnya roboh. Bang Alun dan Polaras panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Ini saya minta maaf salah-salah kata, emang begini mulutnya ya. Dari dulu, dari abangnya sampai sekarang si Alung nih ya. Masih begini-gini juga mulutnya. Iya benar. Ya, saya minta maaf salah salah. Alam Ben. Ayo lama banget. Bang, Lung, siap. Romano nempel bangku di pantat nih. Dia mau dikalungin rantai itu. Buset deh rantai. Anu kalungannya. Mau di mari apa di dalam kalunginnya? Di dalam. Ya, Bang, masuk dulu lah.